hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, DepEd Naga day nakapag-request ng sports equipment sa LGU Naga ngunya na palarong panlunsod. People's Council kang Tubahon Dinagat Island nasa pangduang aldaw na kang sedang learning visit sa Naga. High value target sa pagpabakal ng illegal na droga sa Tigaon Camarines Sur, arestado kan PDEA. NCF athletes nagpahiling tibay sa Provincial Prisaa 2024. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Division Sports Coordinator kang DepEd Naga nag-ako na day kabali ang sports equipment sa saindang pinag-request sa LGU Naga. Alagad may nahanap naman subuot na solusyon para digdi. Ang detalles aramon taman sa report ni Melvin Machado. Ang impormasyon ay pinaabot kinaga City Mayor Nelson Ligacion na subot pinapadara ang mga coaches, sports official, sa diring sports equipment para sa nagraraning pagpuon kang palarong panlunsod ang nakakuha sa atensyon kang alkalde kang Naga. Ini sa tao kang sedang pinagtataong suporta sa DepEd. Susug sa alkalde, day ini nakabali sa pinag-request kang DepEd Naga. Bagay na kinumpirmar man ni Mr. Renz Chavez, ang Division Sports Coordinator. So bago po may nag-upload sa Sakuya, and sa ko kayo po ang kung sabihon ini, si Sir Apollo Sibelio nag-upload. Ang concern niya, igwa po ngayang mga coaches, pigre-require po ngayon na magdara din sa indang sadiri mga sports equipment. Mas maray po ko ngaya kung sa Naga. Ang simbag ko po sa iya, matapos kaulayan ko po si Attorney PJ Barosa, iyon na kan mag-urulay, kan magkaigwa ng coordination meeting, pig-asumir po yan kan Department of Education. Sa madaling sabi, nagsabi po si Sir Renz Chavez in particular na kami na po ngayang bahala sa DepEd. So far, napag-meetingan mo yan, talagang kulang kita ng pundo. Aram naman nito ang pundo kan DepEd, kulang. And dahil nakabali duman sa request ko sa city. Kan city, talagang dakol ang naiambag na suporta. And sabi ko sa mga coaches kato sa pagpunmirang, pag-meeting, tabangan ang DepEd Naga, tarabangan ta na magkaigwaning sports equipment, especially mga standard sports equipment. Idinagdag pa ni Mr. Renz Chavez na may pondo naman silang nahiling na pwede mapagkuanan na pambakalin sports equipment. Hali subot ini sa ingreso kan fun run. Pero may kuwen po kita dyan, may solution. Nagagawa po kita ng fun run to support the palaro fund or operational expenses. Pwede duman ko anon, duman sa fun run na partnership fee. Kaso bagong aga, kinumpirmar pa ni Mr. Chavez na may nag-abot hali sa DepEd Central Office ng kantinad 250,000 pesos na pwedeng gamiton na mapagkuanan ng pambakal ka na sabing kagamitan. And ngunyan, tamang-tama, may nagbaba po ngunyan na downloaded fund para sa City Meet from the Central Office 250. Kaya nga, kapot-kapot ko ngunyan. Nag-iba, siyempre, ipaprocess yan. Mag-iba kong project proposal, memorandum, monitoring in implementation plan para digdi. And na-identified ko na itong mga event na dapat tauan ng maninigong sports equipment. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang pagdaranin sports equipment kan mga coaches ngunya na palarong panglungsod ang pinagtukarman subuot kang nakaaging refresher course asin mayo man nagtaonin komentaryo asin reaksyon hali sa mga coaches. So napag-orulayan na yan, especially katong refresher course kan 17, 18, last Saturday, Sunday after the opening. Napag-orulayan na duman, napaghamanan na duman ka mga coaches, ang mga sports managers and all tournament officials na ikagnanindayan sa saindang guidelines, ground rules na pwede silang mag-provide ng
sports equipment sa kanya-kanya nindang or respective sports. Okay mo sila, sir? Okay man po sinda. So far, mayo man nahiling kong ko yan. Nahiling kong kumbaga comment or reaction. Padagos sa mga bareta, People's Council hali sa Tubahon, Dinagat Island, nasa panduang aldaw nakan sa indang learning tour sa syudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nasa panduang aldaw na sa sendang learning visit sa siyudad kang Naga ang grupo ni Mayor Felipe Pedrablanca kang Tubahon, Dinagat Island. Asin kasubago, nag-attender man sinda sa sesyon regular kang sangguniang panglunsod. Bilib man si Mayor Pedrablanca sa naging dalagan kang sesyon kang sanggunian asin naglalaom na mangyayari man ini sa sainda. Siya namin ay sa tingin namin lahat na komitiba talaga nagtatrabaho. Tapos nakita din namin na lahat ng mga measures ay ginagawa nila. Hopefully, maging ganyan din ang sa amin. Sinabi ni Mayor Pedrablanca, very productive subot ang sadang enot na aldaw sa pakikipaghampangan sa mga people's organization kan syudad. Yung day 1 namin super productive dahil yung POs namin ay nakipag-usap with NCPC groups at saka nagsisharing. Very fruitful, very successful at enjoy talaga. Matapos ang sedang learning visit sa Naga City sa maabot na Biyernes. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, naging produktibo ang primerong sanggatos na aldaw bilang presidente kan Sangguniang Kabataan sa syudad ni Naga ni City Councilor Jeffson Felix. Ini ang naging pagladawan kan hobe na konsehal sa mga naginibuhan ninda sa primerong sanggatos na aldaw. Kasabay kaini pinagproponir man niya sa Sangguniang Panglungsod ang pagkakaigwa nin Seal of Good Youth Governance para sa Sangguniang Kabataan Councils, student government as in iba pang sektor kan mga jóvenes sa syudad. Ngunyan may isusulong po ako na ordinance. This will be a landmark ordinance for the city of Naga, which is called the Seal of Good Youth Governance. It's a first-of-a-kind ordinance na ma-institutionalized in the Philippines. Sa iba pang bareta, sa March 4 ang schedule kan Committee on Culture and the Arts na pinamamayuhan ni City Councilor Jose Perez para tukaron ang resolusyon mapadapit sa natatadang estruktura sa lote kan pamilya Enrile sa Barangay San Francisco, Syudad ning Naga. Kabali sa dedeterminaron sa pag-orolay, iyo ang ebidensya na igwana ng ining cultural heritage para maging basihan para day inig gabaon. Nag-schedule po ang committee ng hearing sa March 4. Next week kayo, pang saro kayang hearing ang committee ba sa Alos. And kaya nahiling na March 4 po ang schedule para talagang comprehensive ang satuya magiging committee hearing. Sa pagbabalik ang Newsbreak, high-value individual sa pagpabakal ng shabu sa Tigawan, Camarines Sur, arestado kan PDEA. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sarong banal na misa ang pinagibo para sa pagirumdum kan enot na anibersaryo kan pagbagsak kan Cessna 340A plane duman sa Kamalig, Albay. Inatenderan man ini kan tropa hali sa 31st Infantry Battalion nakabali sa nangenot sa search and retrieval operation. An misa may temang pasasalamat, pag-alala at panalangin. Nagdulot man pangadyeon an gabos para sa mga pasahero kan eroplano na sinda Captain James Crisostomo, Joel Martin, Simon Chipperfield, asin Carthu Santhanam. Sa satuyang police report, sa paagi ng joint operation kang PDEA Camarines Sur asin Tigaon Municipal Police Station, naaresto ang sarong high-value target sa pagpabakal nin illegal na droga sa nasabing munisipyo. Ang detalles man kay naramon to sa report ni Melvin Machado. Duwang sachet na nagtitimbang 10 gramo na nagkakantidad 68,000 pesos ang nabakal asin na-recover sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation sa sospek na pinagbisto ni PDEA Camarines Sur Head Mark Anthony Biray na si Arvin Peña alias Ambi kang Tigaon Camarines Sur. Kinukonsidera kang PDEA Camarines Sur si alias Ambi na high-value target. We arrested is Arvin Peña. So Arvin Peña is considered to be a top-notch drug dealers in Tigaon. He is a regional target listed personalities. He is operating not just in Tigaon but its nearby municipalities. At the same time, tumatawid po siya ng Albay. So via TV. So ganun po ang kalaki ang kanyang market. Pinag-aaram pangunyan kan PDEA Camarines Sur kung sa ina grupo nakabali ang suspect. Alagad, ang illegal na droga na pinagpapabakal subot kay ni ang pinagkukuha digdi sa siyudad ni Naga. So based from our intelligence interview, ang kanyang item is nanggagaling ng Naga City. Dito niya kinukuha sa Naga City and then dinidistribute niya po sa buong locality niya, in Tigaon, at umaabot, as I've said, umaabot po siya hanggang Albay through TV. Dito siya dumadaan through Sangay. Ano backdoor yung daan? Backdoor po yung to avoid detection and to avoid arrest from the authorities. Sa pagkakaaresto sa nasabing suspect, temporaryong maapektuhan ang barakalan ng illegal na droga sa sakop na lugar kang suspect. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Mientras tanto, naglalaom si PDEA Camarines Sur Head Mark Anthony Veray na mayo ng maribay sa sospek na si alias Ambi sa pagpapabakal nin iligal na droga sa Tigawon, Camarines Sur. Alagad, sa saindang eksperyensya, miyembro man sa nakan pamilya an minsan nagriribay sa nadadakop na sospek. Sa hopefully po wala, pero based sa aming experience, usually ang kuha palit po is part of the family. If the father is arrested, the wife will take charge. If the wife is arrested, the son, so on and so forth. Yun po yung ating nakakalungkot sa ill effects ng illegal drugs sa ating community. Sa iba pang police report, sarong construction worker na residente kan Barangay Balata, Syudad ng Naga, ang inaresto sa paagi ng anti-illegal drug bypass operation sa Sitio Almeda, Barangay Pakul, Syudad ng Naga, kan Subanggi. Ang suspect na si Lionel na kumpiskaran in 0.5 grams nin subot shabu na nagkakantidad 3,500 pesos. Katuwang kan Police Station number 4 kang Naga City Police Office ang grupo kan Calabanga Maritime Law Enforcement Team sa pakikipagkoordinar sa PDEA. Sa iba pang bareta, NCF athletes nagpahiling tibay sa Provincial PRISAA 2024. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kyla Casulia. Sa pagpapadagos kan Provincial PRISAA 2024, dahil nagpahurian Naga College Foundation para patunayan na bako lang academics, culture and arts, kundi pati sa lado kan sports sinda matitibay. Sepak takraw, chess, women's volleyball, juniors basketball, asin taekwondo, pirasa na yan sa saindang nako ang overall champion trophy ngunya na Provincial PRISAA. Sigun Kiroy Fabay, head coach kan NCF takraw team, maugmasinda na makuan kampyonato asin sindaan representar kan Camarines Sur sa Regional PRISAA. Inaasahan man na itataunin dagabos para sa saindang masunod na laban. It is really an overwhelming feeling na kami yung nanalo this year as the 2024 Provincial PRISAA champion. Malaking bagay ito sa amin because we are actually celebrating our 20th founding anniversary of the NCF Tigers sa Pagtakraw Varsity team. And siyempre yung pagbabalik ng Corona sa NCF na nakuha namin from the University of Nueva Cáceres since they were the champion last year. Lagi kong sinasabi sa team na do whatever it takes. Kung ano man po ang result ng Regional PRISAA meet na gagawin sa Sorsogon City, yun yung result ng effort na pwede namin magawa throughout the duration of our training. We will ensure that our NCF family, our NCF Tigers family, we'll be very proud of the NCF Tigers sa Pagtakraw Varsity team. Daiman pinaglingawan ni Jake Depositario ang sa iyang mga pagirumdum bilang team captain kan Sepak Takraw. Dakulan sa iyang pasasalamat sa NCF community sa sendang suporta. As a team captain po, ang mapaalala ko po sa teammate ko ay train hard, work hard, and always have a teamwork. Kasi po, paano ko po nasabing teamwork? Kasi dapat po palagi tayong mag-compromise sa bawat isa para kahit skilled player ka at napakagaling mo, kung hindi po kayo nag-compromise, hindi po kayo mananalo sa laro. So gusto ko po magpasalamat sa NCF community supporters sa walang sawang pagsuporta sa amin dahil kahit nandun po kami sa home court ng UNC naglaro ay dumayo pa talaga sila para suportahan kami. Nagtaoman mensahe ang presidente kan PRISAA Camsur na si Ruel Rosales sa mga atleta na malaban sa Regional PRISAA sa Sorsogon City. This is the time to really shine because tandaan natin na ang national is dito sa Bicol, sa Albay, and we would be seen by a lot of our friends and relatives and supporters. So mas madali tayong mapuntahan at masuportahan. So dapat tayo din, wag natin silang biguin na makita tayo na nag-excel sa pag-represent ng ating region. So galingan natin, players. Para sa One Media, TV48 Naga, Kyla Casulia, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga Newsbreak.
Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.